Kembali lagi bersama kami dalam acara Indonesia Instructors Conference 2026.私たちはインドネシアにおける学習塾のトップブランドを目指します。地域の保護者にクモンはどこよりも我が子を伸ばす存在として覚えてもらいます。そのために大切なことはファスターハイヤーロンガーを全ての教室で実現することです。大切なことのほとんどは手間がかかるということです。ぜひ一緒にチャレンジしましょう。これから2年間の間で全ての教室でグラフィックプラキラン、ランチャナブラジャル、ランチャナビンビンガンが実施できている状態を目標とします。これが実現できればクモンインドネシアのブランドはトップブランドに近づくでしょう。Saya ingin belajar tentang sejarah dan faktor perkembangan Kemon Indonesia. Saya juga ingin meneruskan jejak perjalanan Mr. Araki yang menciptakan prestasi yang luar biasa. Saya juga ingin mewujudkan faster, higher, longer. Selain itu, saya akan memikirkan rencana pertumbuhan yang berkelanjutan hingga tahun 2030 dan 2040. Pembimbing sekalian, mari kita bersama-sama menciptakan masa kejayaan baru bagi Kemon Indonesia. Semangat! Kemon IC 2026